Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хилча телеэкранашна, вай юха цхьана туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ю «Даймохк» газетан жоьпаллин секретарь, гочдархо Ибрагимова Лиза. Лиза, марша йогӀийла хьо. Делера салам-маршалла хуьлда. Баркалла хьо кхайкхачу хан карийна хӀокху программе дакъалаца ярна. Хууш ма-хиллара, дӀадахана долу 2023-гӀа шо нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна дара мехкан дас, республикан куьйгалхочо Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана. Оцу хьокъехь хӀокху программехь дакъалоцуш, нохчийн маттаца гергарло деш, нохчийн маттах шайн дахар къилба а дина нах бара-кх. Лиза, цхьа а шеко йоцуш, царех хьо а ю цхьаъ. Шо дӀадаларх вай нохчийн маттах лаьцна дуьйцур ду. И мотт безаш берш, и буьйцуш берш, цуьнах шайн дахар къилба а дина бехаш болу нах хӀокху программе кхойкхур бу-кх Дала мукъалахь. Цу тӀе хьажийна вайн республикехь дуккха а мероприятеш дӀаяьхьира-кх. Суна-м ца хуучарна хаийта а лаьа, аса хӀоразза а и билгалдоккху, и шо дӀакхайкхор бахьана дара-кх, Лиза, хьо болх беш йолу газета «Даймохк», цхьаъ бен дан а дац и дуьнен чу арадолуш нохчийн маттахь. Цуьнан 100 шо кхачар дара-кх коьрта бахьана. Лиза, хьо тахана «Даймохк» газетехь жоьпаллин секретарь болх беш ю, гочдарш ду ахь. Муха нисделира хьан газете балха яр? «Даймохк» газетехь балха яр сан ларамаза нисделла дац, сан жимчохь дуьйна нохчийн маттаца, нохчийн литератураца гергарло а дара, и дезаш хилла а ю со даима, доьзалехь даима тхан буьйцуш чохь нохчийн мотт хилла, цундела иштта теша а ца тешара со, иштта цига балха хӀоттар дерг сайн хир ду аьлла делахь а, вай хьалхара тӀом дӀа а баьлла, цхьа жима хан яра-кх вайн, цхьа маьрша хан яра-кх вайн. Оцу хенахь со вай хӀинца телевидени ю цу чохь, хьалха оцу хенахь типографи яра-кх цу чохь. Цу чохь иштта лакха тӀехь типографи яра, лахчохь цхьацца помещенеш чохь дӀатарделла газет цхьаъ-шиъ редакци яра-кх цу чохь. Цига нохчийн маттахь арадолуш дара и, редактор Байхаджи Занди вара, газетан цӀе «Маршонан аз» яра. Иштта цу чохь «Васт» газет дара, цуьнан редактор Шамсудинов Бувайсар вара. Со оцу хьалха, хӀинца санна компьютерш ма яцара, иштта зорба лахьоран машинки тӀехь болх беш яра-кх со нохчийн маттахь язъеш. Компьютер тӀехь болх бечара куьйга йозанаш дӀа ца оьцура, и машинки тӀехь лахьийна ца хилча и йоза, цундела иштта и болх беш яра со. Цигахь корректор яра Асиева Фатима. Делахь а оцу газетехь болх бар дукха ца нисделира, вайн ма-хаъара, луш алапа а дацара. ХӀинца санна дацара-кх цу хенахь хилла хьелаш, цундела со жима болх бинчул тӀаьхьа цигара дӀаелира. ДӀаяьлла, цу юкъахь юха вайн ма-хаъара шолгӀа тӀом болабелира, махка арадовла а дийзира. Цул тӀаьхьа мелла вай Нохчийчохь машар, дахаре йирзича вай Нохчийчоь, тхо цӀа даьхкара, цӀа даьхкинчул тӀаьхьа уггар хьалха сан балхе еза аьлча, со коьртачу деанарг со нохчийн маттахь арадолуш долу газете яха еза аьлла, и ойла хилара сан. ТӀаккха юха суна Фатима дагавеара, дера еза со Фатима йолчех аьлла, иштта Фатимера беркат а даьлла, иштта жима собар дан дийзира сан, цӀа яханчул тӀаьхьа хӀун ду, ма ду хьажа яхар, пока меттиг я, хӀинца меттиг яц аьлла, хьаеара со юха, цу юкъе дукха хан ялале телефон тоьхна, иштта меттиг ю, хьо йогӀуш ялахь хьайола аьлла, иштта. Цига иштта араелира со вай «Даймохк» газете. Лиза, хьайн корматалла муьлхарг яра ахь хӀинца школа чекхъяьккхинчул тӀаьхьа карайерзийнарг? Школа чекхъяьккхинчул тӀаьхьа сан деша яхар дерг ца хиллера, лакхара дешар дешна яцара со, аса хӀуманаш тегаран курс яьккхинера чекх. Цхьана юкъана, школа чекхъяьккхинчул тӀаьхьа масех баттахь аса машене чехолаш туьйгучохь болх бира-кх ас. Юха и сайн доций хиъча со цигара дӀаелира. Иштта цул тӀаьхьа со «Даймохк» газете еача, суна лакхара дешар деша деза аьлла, и ойла а хилла цу хенахь со. ТӀаьхьа далахь а, со деша яхарг вай нохчийн пачхьалкхан университете филологин факультет яра ас хаьржинарг, нохчийн мотт, литература, оьрсийн мотт, литература отделени. Иза 2013-чу шарахь чекхъяьккхира-кх ас заочно кепара. Лиза, дешар цкъа а тӀаьхьа дац, уггаре коьртаниг хьан лаам хилчхьана. Кхузахь сан хаттар кхоллало, Лиза, аса нохчийн матте хьан безам кхоьллинарг, хьуна тӀеӀаткъам бинарг мила вара? ХӀинца тӀеман шераш долуш вайн республикехь, школехь и урокаш дӀаяхьар баш нислуш ма дацара, ахь билгалдаьккхира, Лиза. Вайн хьехархой, уьш турпалхой бу, луш алапа а доцуш, цара и белхаш бира-кх, цхьаболчара шайн цӀа а дигара и бераш. Мел доккха хӀума дара иза? Ла доккха. ЧӀогӀа и нохчийн мотт безаш ца хилча, далур долуш хӀума дац, и дог лозуш ца хилча, шен маттаха, шен къомаха, шен къоман тӀаьхьенах дог лозуш волчуьнга бен далур долуш хӀума дац. Дела реза хилла иштта долчу хьехархошна, везан Дела. Тхан школехь хьехархо яра Зоя Халидовна бохуш. Цо тӀеӀаткъам бина хир бу аьлла хета суна сайн нохчийн маттан безам кхоллабаларна. И цӀахь а тхан уьйр чӀогӀа хилар а хир ду аьлла хета суна маттаца. И ши бахьана ду. Уггаре коьртаниг аша доьзалехь буьйцуш хилла-кх нохчийн мотт. Нохчийчохь Ӏедалан тӀегӀанехь къаьсттина тидам тӀебахуьйтуш бу-кх ненан мотт баржорна. Мехкан дас тӀедилларца вайн республикехь билгалдоккхуш ду-кх хӀора шеран бекиг-беттан 25-чу дийнахь, кхин цхьанна хьан дан а дац иштта билгалдоккхуш. Хьоьга хеттича, «Даймохк» газето хӀун маьӀна леладо нохчийн мотт кхиорехь, Лиза? Вай нохчийн маттахь арадолуш долу газетехь коьрта дӀаяздина ду-кх вай Нохчийчоьнан хьалхарчу президентан дешнаш, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин дешнаш: нохчийн къам хиларан мукъазан чӀагӀо ю нохчийн мотт аьлла. Оцу темаца доьзна ду-кх вай газетехь арайолуш йолу дукхах йолу материалаш а, цунна вай нохчийн маттан коьрта тидам тӀебахийтар а ду иза вай даима а хьабеана некъ бу-кх и «Даймохк» газетан, вай нохчийн мотт а, вай нохчийн йоза, литература кхиор, вай яздархой, Ӏилманчаш бовзийтар, вай историх лаьцна, вай культурех лаьцна, вай гӀиллакхех лаьцна даимана ша ма-барра болх иштта хьабеана-кх вай газето. Мелла а конкурсаш яр, иза алсам дара окху шарахь. ХӀора шарахь вай республикехь нохчийн меттан билгалдаккхар, иза хазахеташ хӀума ду, къаьсттина вай «Даймохк» газетана кхаъ хилар, и де дӀакхайкхийна аьлча, вай куьйгалхочо Кадыров Рамзана и дӀакхайкхича. Гуттара а санна, мехкан дас гайтира-кх шена мел беза шен ненан мотт, шен нохчийн къам, цуьнан ларам хилар дара-кх и нохчийн мел долчу хӀуманца. Нохчийн къомаха, нохчийн маттаха дог лозуш хилар дара-кх иза. Иштта вай а цу декъехь къахьега деза аьлла хета суна, хӀораммо а ша волчу меттехь ша дан дезаш дерг шен декхарш кхочушдича, вай лакхарчу тӀегӀанехь хир ду-кх иза. Ахь къамел деш ладуьйгӀуш Ӏа со, Лиза. ХӀинца мел боккха лаам хила беза и, мел безаш хила беза шен ненан мотт, оцу нохчийн маттахь арадолуш долу газете балха хьо дуьххьара йогӀучу хенахь зорба лахьош хилла-кх, Лиза. ХӀинца хьо жоьпаллин секретарь ю-кх оцу газетехь. Гочдархо ю хьо. ХӀинца хӀара «Даймохк» газет тахана ахь деана а ду, Лиза, вайгахь хӀорш, масех номер ю-кх. И газет доьшучарна-м хаьа иза. Цигахь хьан материалаш арайолар, дукхахдерш уьш хилар леррина вай махкахь долу социальни хьолах лаьцна. Иштта ахь язйора кхоллараллин нахах лаьцна, спортсменаш хуьлу уьш, лоьраш, хьехархой. Лиза, хьан журналистикехь хьуна езаш, хьуна уллора муьлха жанр ю? Уггар суна уллера хазахеташ исбаьхьаллин жанр ю аьлла хета суна. Балха тӀехь муьлххачу жанрехь язъян езаш нисло, бакъдерг дийцича, амма уллера исбаьхьаллин жанр хета суна. И оцу теман йолу материалаш хилла а ца Ӏаш, вайн язъян езаш кхечу хаамийн кепара дуккха а ю-кх уьш аналитикин декъехь. Суна доккха хӀума хета иза, вай нохчийн маттахь гӀарбелла язъеш болу вай яздархошца, журналисташца болх беш хилар. ХӀунда аьлча суна книгаш тӀехь, газеташ тӀехь бен иштта юьхь-дуьхьал бевзаш бацара, уьш церан йозанаш дешар бен. Цундела цаьрца болх бар суна доккха хӀума хета, уьш, цара со Дуккха а хӀума хьехна суна цара. Цаьргара дуккха а хӀума хьаэцна ас. Уьш сан хьехамчаш хилла бу, царна Дела реза хила ара луур дара суна. Со балха еанчу хенахь Магомаев Салади а вара болх беш, Магомаев Леча вара, Абалханов Хьаким, Дадаев Сайд-Хьасан, Абдулаев Леча, Шамсудинов Бувайсар, вай евзаш йолу, хьакъ йолу журналист Газиева Аза, Эльдарханова Зайнап. Уьш массарна а хазахетарг церан къамелашка ладугӀуш а, церан йозанаш доьшуш а. Иштта вай махкахь гӀарабевлла болчу нахаца болх бар а ирс хета-кх суна. Лиза, ма яккхий цӀераш ю ахь яьхнарш. Дала нохчийн къоман дуккха а бахабойла уьш. Баккъала а и «Даймохк» газет нохчийн меттан пӀелг ю-кх, Лиза. ХӀинца ас хӀоразза а билгалдоккхуш ду и, тхайна цхьа дош девзаш ца хилча, и муха яздан хууш ца хилча, оха зӀене а довлий, цаьрга хоттуш ду-кх, «Даймохк» газетан белхалошна хаьа-кх и дош муха язйо, аша муха леладо и дош олий. Лиза, хӀара хаттар дала лаьа суна хьоьга. Ас программа йоллучу билгалдаьккхира и хьо гочдархо ю аьлла. Бовзийтахьа тхуна ахь гочдаршкахь беш болу болх. Вай хӀинца цохка дуьйна дӀайолаелла цхьа федеральный проект ю, Яндекс Переводчик аьлла. Цигахь кхоьллина тоба ю, оцу тобанехь ю со. Тхуна иштта хӀора баттахь хьайоуьйтуш предложенеш ю, 400 герга. Уьш нохчийн матте яха езаш ю-кх тхан. Эцу декъехь а бо ас болх, юха вайн газетехь оьшуш болу хаамаш а, уьш вайн ма-хаъара, массо а оьрсийн маттахь бу. Уьш вай агӀонашка хьаьжжина, вайн муьлха оьшу хьаьжжина, муьлхачу теман оьшу хьаьжжина, уьш гочъяр езаш а нисло-кх сан, вайн газетан оьшург ю иза. Шу газетехь тӀехь зорбане йолу-кх уьш? ХӀаъ, вай газетехь зорбане юьйлуш йолу материалаш ю-кх уьш. Хуьлу и хаамийн, хуьлу и я кхин адамех лаьцна хуьлу иза, иштта уьш ю-кх ас гочъеш ерш. Вайна хууш ма-хиллара, хӀара тӀедеана долу керла 2024-гӀа шо доьзалан шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду-кх вай дехаш долчу Россин пачхьалкхехь, Лиза. Муьлхха а къам доьзалх кхоллало. Нохчийн массо а заман чохь хилла-кх доьзалан институт баьрччехь. Вай кхиош хилла-кх вай доьзалш оцу нохчийн институтан гӀиллакхийн гурашкахь, Лиза. ХӀара программа йолаелчахьана вайшимма буьйцуш берг хьан болх бу. Лиза, бовзийтахьа хьо кхин а доьзалан цхьа жима уллора. Хьо дуьнен тӀе яьлла жима даймохк муьлхара бу иза? Тхан дай Итум-Калинский районера Чхьачарар-Юьртара бу. Цигара дӀабохийна, дӀабигна бу уьш. Цул тӀаьхьа Казахстанехьа цхьаьнакхетта бу уьш, кхузара дӀа цхьацца-цхьацца дӀадигна уьш, амма цигахь рицкъанаш цхьаьна хилла, цигахь цхьаьнакхетта, цигара доьзал балош, иштта цӀа деана уьш, виъ доьзалхо хилла церан цӀа догӀучу хенахь. ЦӀа даьхкича, кхузахьа, вайн ма-хаъара, ламанца хьал ца бохуьйтуш, иштта хьал хӀоьттина. Цундела вай Соьлжа-ГӀалина гена йоццуш йолчу Садовой юьртахьа, цига меттиг эцна баха хевшина уьш цигахь. Юха цул тӀаьхьа кхин а виъ доьзалхо дуьнен чу ваьлла, тхан доьзалехьа, хӀинца тхан денен тхо пхи йоӀ, кхо кӀант хилла, царах шиъ дӀакъаьстина тхан. Тхо ялх. Макка билгал ма-даккхара, вай хьалха баккхийчу доьзалшкахь кхиъна. Вай дайша-наноша вай къинхьегамна а тӀетеӀийна, ламаз-мархаца хила а Ӏамийна, бусурба дин, уггар хьалха бусурба дин марздина цара вайна. Цул тӀаьхьа бусурба динца хьо валахьа, хьо гӀиллакх долуш хир ву хьо аьлла хета суна. Иштта деша а дешийтина, деша а яхийтина цара. Тхоьга массаьрга хала далахь а, школа а чекхъяккхийтина, лакхарчу дешар дешийтинарш а бу доьзалехь. Вай 15-ра ваьллачул тӀаьхьа, вайн ма-хаъара, вайн нохчийн къоман къаьстина дуккха а декхарш тӀедогӀуш вайн. Вай доьзалехь вай хьаэццага, вай юкъаралле арадевлча а вай лелар, вай еш йолу юьхь, вай доьзал юьхь ю-кх иза. Цундела иштта нахана юкъахь лело деза хьоьгуш, хьанал даха а Ӏамош иштта кхиийна-кх цара вай. Бакъ ду-кх, Лиза, мел чӀогӀа хьекъал долуш хилла-кх вай дай-наной, хӀинца ахь дуьйцуш ойла еш Ӏа-кх со. Уггаре коьртаниг шайн доьзалш цара къинхьегамехь кхиийна, шайна мел хала делахь, шайн берашка дешийтина цара, вайн цхьацца корматалла хилийта, кхидӀа вайн дахарехь атта хилийта. Лиза, хӀара хаттар дала лаьа суна хьоьга. ХӀинца ахь элира-кх, шу да-нана вай цӀера догӀучу хенахь цхьаьнакхетта ца хилла, доьзал кхоллар. ЦӀера даьхча Казахстанехь нисделла-кх церан. Церан эсехь муха диснера, Лиза, и нохчийн къам цӀера даккхар? ХӀинца жима стаг хилла хьан да, нана кхиъна йогӀуш яӀ хилла-кх. ТӀаккха цӀа баьхкича ахь билгалдаьккхи, лом ярташка хьала ца бахийтина-кх нохчий, хӀокху аренца дӀанисбина-кх уьш. Нохчийн къоман пачхьалкхалла меттахӀоттийна де ду-кх и шеран юьххьехь, вай хӀоразза а и билгалдоккху. Хьан ден-ненан эсехь муха йиснера и хан? Вайна ма-хаъара, Казахстанехь долчу хенахь вай цӀа дахка бакъо 17-чу шарахь елла. Дуккха а адамна цунах боккха а хилла, иша сихо а йина цара вай даймахка цӀа бер, хӀунда аьлча вай къоман даима а деза хилла даймахкаца долу хӀума, даймахкахь генадевлла вай Ӏеделла а дац. Даимана кхуза са лаьттача, миччахь дахча, кхузах цӀа кхача сагатдеш хилла ду. Цундела цара а сатийсина-кх вай даймахке. Иштта кхечеран санна, уьш церан санна дахарехь халонаш хилла церан дӀакхаьчча дӀадохорах, и къахьо а лайна цара, цул тӀаьхьа цӀа дахка бакъо елча, и хазахетар цаьрца нисса иза, цаьрца декъна цара юха цӀа бахка а сихо йина, къаьсттина нанна а чӀогӀа цӀа ян лаам чӀогӀа хилла, нена а иштта доьзал балош, хьан цӀа баьхкина, уьш цӀа баьхкинчул тӀаьхьа шайн хӀусам а эцна, охьа а хевшина уьш, цул тӀаьхьа оцу юьрта вогӀуш верг тӀеэца йиш а йолуш, хӀинца санна вай хӀоран шен-шен хӀусам йоцуш, хӀора чоь-чохь къаьсттина цхьа доьзал болуш, иштта бертахь хаза яьккхина-кх цара и цӀа даьхкина йолу хан юй иза, кхечарна дан гӀо а долуш иштта хилла бу-кх уьш, иштта дуьйцуш хезна-кх суна и, сан бакъдерг дийцича, сан 9 шо хилла да кхелхинчу хенахь. Суна иза, цуьнга хӀума хатта, кхин синкхетам хуьлу хан а яц иза. Суна вевзачу хенахь иза цомгуш волуш иштта, меттахь волуш иштта дуьхьал туьйсу ас, дуьхьал лаьтта-кх суна иза. Нана 99-чу шарахь, вайн чолхе тӀом болчу шарахь дӀаяьлла сан. Иза суна даимана иштта ламаз, марха, соьлх карахь долуш, иштта шен доьзална сагатдеш, цуьнан хьашташ кхочушдеш, иштта дуьхьал лаьтта суна нана тӀаккха. ДӀадохор массара санна лайна-кх цара и. Иштта хилла-кх церан цӀа дерзар. Лиза, бакъду-кх иза. Вай дай, наной сибаташ хӀинца вайна дуьхьал лаьтта-кх уьш. Массо а хенахь ламаз деш, Далла Ӏамалш еш хилар-кх уьш. ХӀинца-м кураш ду, оцу хенахь, Лиза, дукхахболчеран хӀинца тхан чохь яра и уьстагӀ цӀока, и хилар-кх лаьтта се. Оцу тӀехь шайн ламазаш деш, Деле доьхуш, доӀанаш деш. Иштта бехк бу-кх вай баккхий нах, Дала декъал бойла уьш массо а. Кхузахь суна билгалдаккха лаьа, Лиза. ХӀинца тахана долу хьелаш эр ду-кх вай. ХӀара 21-гӀа бӀешаре вай дехаш долу дикка хӀума хийцаделла. ТӀаккха вай мотт ца хуу, зама бехке еш, вайна дуккха а хӀуманаш магийна. Лиза, хӀинца тахана вай дукха дуьйцу-кх и къона чкъор кхетош кхиорехь, доьзалехь иза муха кхио деза бохуш. Хьоьга хетча, Лиза, тахана вайга хьовсуш болчу къоначу дайшка, наношка хӀун эр дара ахь? Цара стенна тӀе тидам бахийта беза и шайн доьзал кхиош? Къона доьзалш хӀинца и бер долчу хенахь, и хан дӀаяьлча, и хан чӀогӀа сиха дӀа ма йолий тӀаккха. Жима долуш дуьйна дӀа Ӏамо деза и бер. Цунна вай нохчийн мехаллаш юй, уьш йовзийта еза аьлла хета-кх суна коьртаниг, вай гӀиллакхашца, вай ламасташ довзуьйтуш, вай маттаца марзо хуьлуьйтуш, иштта кхио деза аьлла хета-кх иза, деккъа царна даа а, мала а тӀе кога дохийна латтийна а ца Ӏаш, дуккха а хӀуманаш ду-кх цу юххехь оьшуш вайн доьзал, дай-наной шайна а, уьш пайдехь хилча, уьш къоманна а пайдехь ма хуьлий, тӀаккха уьш беркате хуьлу, уьш, царах дика бен дер дац-кх уьш къоман тӀаьхье и кхиорехь, и коьрта тидам тӀе а бохуьйтуш, кхетош кхиор дакъа ду, и ийманехь кхетош кхиор декъан тӀе, коьрта тидам тӀе а бохуьйтуш, иштта кхио беза аьлла хета-кх вай кегийчу нанош, доьзалш. Ларам нисделла дацара хӀинца мехкан дас дӀадахана долу шо нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхор, Лиза. ХӀинца оцу хьокъехь, нохчийн маттаца долу хьал муха го хьуна, и кхиийта вай хӀораммо хӀун дан дезаш ду? Вай бийца беза аьлла хета-кх суна нохчийн мотт, бийцаре тера бен и кхиар бац, вай кхидолу къаьмнийн меттанаш хаар а дика ду, но коьртаниг Дала вайна белла болу мотт буй, иза бийца беза аьлла хета-кх суна. Иза и бийцаре тера бен ларлур бац, Ӏалашбалур бац и. Вай дайша цӀена бийцина вайга хьакховдийна хилча, вай иштта къоначарна дӀакховдо безаш бу-кх иза. Тахана кхоьллина долчу хьелашца иштта цхьа а хала хӀума а дац. ХӀинца аса Казахстанера цӀа баьхкина-кх вайн дай шайн нохчийн мотт бахьаш, шайн гӀиллакхаш дахьаш. Мел атта хила хир дац царна, Лиза, нохчийн гурашкахь лела, делахь вайга и цӀена хьакховдийна цара. Гуттар а ма дац и хьалха хьежа дезаш, хӀун ду те хьалха бохуш. ТӀехьа хьажа дезаш ду адам, делахь сан дайша хӀун лелийна те аьлла. Цундела уггаре коьртаниг вовшашца бийца безаш бу доьзалехь, и доьзал кхетош, кхиорехь, гӀаролехь лаьтташ ерг нана ю. Оцу беран уггаре хьалхара хьехархо нана ю-кх. Цо бийца безаш бу шен бере шен ненан нохчийн мотт. Вайна моьтту хир ду иза школехь бийцичхьана, иза тоьаш дац, уггаре хьалха наноша, дайша, наноша чохь бийца безаш бу-кх ненан мотт, чуьра дуьйна дахь хила дезаш ду нохчийн маттаца долу гергарло. Вай Казахстанера цӀа даьхкинчу хенахь вайна хала нохчийн мотт буьйцуш ца хилла-кх вайга. Цхьана хьехархочо элира-кх, ша берийн бешехь болх беш хилла и, цигахь ша нохчийн маттахь иштта вон ма лела аьлла, и аьлла, и ши дош аьлла дела, шена выговорир аьлла элира цо. Цу хенахь оццул хала доллушехь шайна, кхерам боллушехь, ца буьйцучехь, и буьйцуш хьабеана ма буй уьш, тӀаккха вайга хьакховдийна хилча, ахь билгал ма-даккхара, и доьзалехь бийцар коьрта ду-кх и ненан мотт. Вай куьйгалхочо бийца бохуш хьадуьйцуш ду иза, вайн дерриге хьелаш кхоьллина цу декъехь. Вай декхар кхочушдан деза-кх вай хӀинца, вайн хала хӀума дац-кх и, вай таханлерчу дийнахьа вайн маршо ю-кх и бийца, и баржо, и кхио. Лиза, дахарехь вайн адамийн цхьацца лаамаш хуьлу-кх. Хьан уггаре боккха лаам муьлхарг бу? Сан лаам бара Къуръан деша Ӏамар. Даима а пӀераскан буьйсехь есса доьшучу хенахь дагадогӀу суна вай совет Ӏедал доьхначу юкъанна вай телевиденехьа юкъадаьккхина дара суьйранна есса дешар. Нана массо хенахьа йогӀий, иштта тхо охьа а ховший ладугӀара оха есса доьшучу хенахь, чӀогӀа деза ду, пӀераскан буьйсехь ладогӀа деза олий иштта. И хӀетахь дуьйна чӀогӀа цхьа лаам бара-кх сан и Къуръан деша Ӏамар. Делан къинхетамца, Дала цхьа аьтту бина, со воккху вай автобазехь, маьждигехь ю-кх хьуьжар, Аль-Коран аьлла. Цу хьуьжаре деша яхара со, сан урокаш белхан дӀаяьллачул тӀаьхьа нисйинера аса, сайн паргӀат цига яха я аьтту хир бу-кх аьлла, хӀунда аьлча балхан новкъарло ца еш иштта. И хьуьжар сох елара со, и яьккхина, дипломаш хьаделара тхуна. Цул тӀаьхьа мархи баттахьа Ӏумрате яхара. И Ӏумрате яхар нисделла сан. Цигара цӀа еанчул тӀаьхьа юха и вайн тӀедиллина долу и пхоьалгӀа парз кхочушдан чӀогӀа сатесанера со цигахь. Цу тӀаьхьа Дала сан аьтту бина, Далла хастам беш ю со. Иза, и лаам сан кхочуш хилла, кхин доггара баккхий лаамаш сан бан а бац. И ду-кх сан коьртаниг аьлла хета суна иза, Дала сан кхочушдина. Ма доккха хӀума ду иза. Дала тӀаьхье беркате йойла хьан, Лиза, Дала къобал дойла хьан хьежа а, массеран а хьежа а. Уггаре а боккха лаам бу-кх хӀокху дуьнен чохь хӀора а бусалба стеган. Дела реза хуьлда. Бакъду-кх иза, лаам хила беза аьлла-м хета суна, и массо а бусалба стаг цига кхачар, и хӀораммо шен сица ца лайча и хуур дац и. Иза кхеташ ду-кх. Лиза, ахь юх-юха а йоьшу произведени муьлхачу авторан ю, ахь хаьржина яздархо муьлхарг ву? Вай къоман дуккха а бу яздархой, хӀора а шен-шен цхьацца башхалла йолуш а ву царах, церан хӀоранна а говзарш хаза а ю, дика а ю, амма даго къастийна, иштта хазахеташ, и цуьнан йозанаш хазахеташ, Сулейманов Ахьмад. Сулейманов Ахьмад нохчийн къоман веза воккха меттан говзанча вара, мохк таллархо вара. Цо язйина и топонимия мел боккха болх бу, и динан институто бан безаш болх бу цу цхьана адамо бина, вайн нохчийн къоман динарг цо доккха совгӀат ду-кх. Бакъ ду-кх иза, иза вевзачара вийцарехьа, иза дахарехь а, шен йозанашкахь а цхьаъ хилла стаг ву-кх иза. Даима иштта ломанца вай къоман шира дерг толлуш, шуьнехь гулбелча, оцу шуьнан да волуш, массаьрга а цуьнга ладугӀуш, иштта шен ала дош долуш яздархо ву-кх и вайн. Мел халахеташ делахь а, Лиза, вайн программин елла хан чекхъяла герга йоьдуш ю. Баркалла хьуна тахана вайн лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре ярна, тхан хаттаршна кхачам болуш жоьпаш даларна. Дела реза хила, Мака, со кхайкхарна, со хьакъяцахьа, со лара а лерина. Дела реза хила. Хьакъ ю, Лиза, оха шу даггара декъалдоккху «Даймохк» газетан 100 шо кхачарца. Дала аьтто бойла шу шайн атта боцчу балха тӀехь, кхиамаш хуьлийла шу шайн кхоллараллехь. Дала аьтто бойла шу, Лиза. Дела реза хила. Бакъ ду-кх иза, вай цӀаро а гойту-кх и мел сийлахь ду цу газетехь болх бар. Цуьнан шина дашах лаьтташ ду-кх и, дайн, мохк аьлла тӀаккха. Вай къоман дерг, вай къомо бина, некъ бина газет ду-кх и, хало а лайна цо, бохамаш а лайна цо, ара ца доллушехь саца латтийна а ду иза. Амма даима а шен юьхьар лаьцна долу и нохчийн маттаца баржор, нохчийн литература, нохчийн йоза кхиор. Вай нохчийн маттаца, нохчийн къоман дерг лардеш хьадогӀуш ду-кх иза. 100 шо дӀадаьлла-кх иштта и хьадогӀу. КхидӀа а Дала мукъалахь иштта дӀагӀур ду аьлла а хета, вай тӀекхуьучу тӀаьхьенна лардеш и дӀахьург хилар теша а лаьа-кх вайн. Дала мукъалахь, теша лаьа-кх, иштта хир ду-кх. Лиза, Дала аьтто бойла шу массеран а, оцу «Даймохк» газетехь къамел хьоьгучеран. Баккъалла а, аса билгалдаьккхира иза, «Даймохк» газет нохчийн меттан пхьалгӀа ю-кх. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь а, вайн программин елла хан чекхъяла герга яхна. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш яра «Даймохк» газетан жоьпаллин секретарь, гочдархо Ибрагимова Лиза. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.